Salubungan taya pu ing kekatamung malapupuring patulunan, i Apung Ana. Sound check. Ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Katapipunan a lalaki at babaing mayap a pilubluban, ing grasya ning Ginung mantabe ya sa kekayu. At keka antimurin. Pasalamat tamu king Ginu at dininan na katamung banal kalupa da ri Santa Ana at San Joaquin, a malyari tamung tangalan at pialimbawanan kaniting aldo. Gampanan taya ing pamipuk king mal a larawan da ri Santa Ana at San Joaquin, anting waga ning pamagsadya tamu king daratang dang maulang kafiestan. Ing larawan da ring kekatamung patulunan, papakit da ing kekatamung kasalpantayanan ampong lugud king Ginu. Kabang parangalan tala di Santa Ana at San Joaquin, kailangan tamung akit migit king sabla, ing nung makananu taya yuyugne kareting larawan ing kekatamung kayadwanan, apusan tala naman sa ing karelang kabanalan, lalu na ing kapagnasan tamu anting metung a parokya, metung a pamilya ning Dios. Salubungan ta ne pu ing kekatamung malugud a patulunan keti king parokya, iya. Palakpakan taya pu ing kekatamung malugud a Viva! Ing kasaupan tamu atyu king lagyu ning Ginu a miglalang king banua ampong yatu. Manalangin tamu. Nuan ka, O Ginu, a panibatan at sibul ning balang kanuanan, ikakatula mu ing mapali rang kabanalan ding tapat keka. King kekang pakalulu, ipanalangin mi, datangan mu sana ring kekang anak, at bang tatalan ya reting mal a larawan ning mayap a familia ning Nuan a Virgen Maria, Santa Ana at San Joaquin. At mipapasyag king kekaming kasalpantayanan at debosyun, makapilit ning kabanalan at tapat susuyu keka. Iti aduan mi keka, Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Palakpakan tala pu ring kekatang malugud a patulunan. Viva! Manalangin tamu. O Dios, ing kekaming pipumpunan, pigkalub mu kari San Joaquin at Santa Ana ing pribilehiyung maging pengari nang Maria, ing indu ning Anak mung mikatawan tau. Mananu na sanang ding karelang panalangin, saupan da kaming magkamit king kaligtasan a pengaku mu king kekang balayan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Pasibayu pu, palakpakan taya pu ring kekatang malugud a patulunan, i Santa Ana. King ditak pung penandit, umpisan tane pu ing kekatang mumunang aldo ning nobena, parangal kari San Joaquin at Santa Ana. Sound check. Sound check, sound. Sound check. Sound check, sound. Sound check. Sound check. Sound check. Sound. Talakad tamu pu. Ing siklod king altar mu makabanal, pasulung nang Maria, anak mung mal, Santa Ana, mamaus ke keka, kapurian mu, dadalit ya, kapurian mu, parangalan da ka. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin king aldo-aldo. Jesucristong Dios a Ginu ku, king mitmung kapanaligan king alang anggang pakalulu mu, atyu pu makasakab ku karing mal mung bitis, ing pakakalulung makasalanan, alang pasalamat, at mapanyalansang anggang ngeni king banal mung aus. Lawan mu, Ginu, king lalapit ku keka, antimong maluka king mabandi, antimong salunan king mediku. Palambutan me sa, Ginu ku, ining masias kung pusu, palablaban me sa uling marimla yang tutu. Payagusan mung lua dening malanging mata ku, ba kung abalung tangisan ding kanakung kasalanan. Iti ipagkalub mu sa kanaku king kapamilatan na ning kabanal-banalan a Santa Ana, kakung patulunan, anggang e ku apagbitkilan king mabilug kung pusu ing maralas kung pangawale keka, uli ning kasalanan ku. O alang anggang kayapan, sisisian ku ing pamikasala ku keka, at panamdaman ku ing e ku pa lubus asisian. Patawaran mu ku, Dios ku, tibayan mu ing kaisipan ku, pigilan mu king marok ding kanakung panamdam, at tairan mu ku sa ba kung asadya ing masampat a kamatayan. Amen. Amen. Panalangin. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, uli ning malugud mung kalingapan karing tau, birian mung pematulan ding king kapanaligan king mengabus, inyang lalangan me antimong dapat nang matampa ning kekang gamat, inwan a Ana, at telaga mung maligayang indu na ning Birhen Santisima, at pinukme king matas a dangalan, a malyari neng tunggen, Apu na ning Divinung Jesus. Daptan mu sa, Ginu ku, king kapamilatan na niting maligayang santa, ing alagtasan ku sa ing sablang marawak, imikabus king pamikasala ku keka, at mate king sepupunan mu. Amen. Mumunang kagalangan. Purian taya at samban ing Niño Jesus, a king keyang pangatau, meging apu neng Santa Ana. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana. Pagkalam yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana. Pagkalam yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana. Ipagkalam yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana. Ipagkalam yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana. Ipagkalam yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana. Pagkalam yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kaduang kagalangan, pugayan taya at parangalan ing kalinis-linisan a Birhen Maria, uling meging anak neng Santa Ana. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana. Pagkalam yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana. Ipagkalam yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana. Ipagkalam yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana, ipagkalub yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana, ipagkalub yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Katlung kagalangan, pugayan taya at parangalan i Santa Ana, uling ya ing meging malinang a esposa nang San Joaquin. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana, pagkalub yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana, pagkalub yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana, pagkalub yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Jesus, Maria, Ana, pagkalub yu pu kanaku ing grasyang aduan ku. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampon yumu, mga panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, pakit me kekami i Jesus, a bunga na masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o nuan a Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran ing pengaku nang Kristong Ginu mi. Lukluk tamu pu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Kristo, pakapakiramdaman mu kami. Dios Ibpa banua, pakaluluan mu kami. Dios Anak a mengabus king yatu, pakaluluan mu kami. Dios Espiritung Banal, pakaluluan mu kami. Kabanal-banalan a Trinidad king metung a Dios, pakaluluan mu kami. Santa Maria, Indu nang Jesus, panalangin mu kami. Santa Ana, Indu ning Birhen Maria, panalangin mu kami. Santa Ana, makibale nang San Joaquin, panalangin mu kami. Santa Ana, talasuyu na ning Dios, panalangin mu kami. Santa Ana, matupad king kaburian ning Dios, panalangin mu kami. Santa Ana, tangal da ring banal, panalangin mu kami. Santa Ana, mitmu king kalam, panalangin mu kami. Santa Ana, malugud king kapayapan, panalangin mu kami. Santa Ana, uiran ding talasawa, panalangin mu kami. Santa Ana, uliran ding talaturu, panalangin mu kami. Santa Ana, uliran king kabanalan, panalangin mu kami. Santa Ana, uliran king kasalpantayanan, panalangin mu kami. Santa Ana, uliran king kalinisan, panalangin malablab a sinta king Dios, panalangin mu kami. Santa Anang matatag busal ning kasakitan, panalangin mu kami. Santa Ana, mitmu king kanakan, panalangin mu kami. Santa Anang mapanyaup karing kalulu, panalangin mu kami. Santa Ana, Indu ning ganap a pibale-bale, panalangin mu kami. Santa Anang Indu da ring mebalu, panalangin mu kami. Santa Anang tapat king panalangin, panalangin mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu ing kapayapan. Ipanalangin mu kami, O Nuan a Santa Ana. Ikang meging indu na ning kalinis-linisan nang Indu ning Dios. Manalangin tamu. O Dios, a birian mung pangaintuliran nang Santa Ana ing grasyang meging indu ne ning Indu ning bugtung mung Anak, daptan mu sa pu pauli ning kekang pakalulu, king ikaming lubus migaganaka keya, ausapan na kaya arapan mu, uyab ning keyang kapamilatan, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin kang Santa Ana, ban apakyabutan ing miyayaliwang maulagang kalam. O maligayang Santa Ana, ika pu mitmu kang pakalulu karetang manigapu keka, at lugud karetang magkakasakit. Aku pu tutu kung mibabayatnan king lugma ning kasakitan, inya magsakab ku karing bitis mu, layun magpakumbabang manigapu keka, king lingapan na sa ning maulaga mung kayampunan, ining dururup kung kayadwanan keka ngeni. Sabian mu ing kekang kayadwanan. Malusuk mu sa pung ilapit iti king anak mung ing Birhen Maria, layun na sang idaun arapan ning trono nang Jesus, kanita pakiramdaman na ku king mitmung tula. E ka sa pu patugut mamilatan, anggang e meramdam ing panigapu ku. Igit pa kaniti, ipanabang mu sa kanaku ing grasyang misan a aldo, Tangalan ke lupa ing Dios, at kambe mu ampo ni Maria, at ding sablang santos, apurian ke't samban mangga king alang angga. Amen. Malugud a Santa Ana, Indu ning Indu ning bie mi, ampon yu mung mga panaligan mi, ipanalangin mu ke king Birhen a anak mu, ba ming akamtan ing kayaduanan mi. Malugud a Santa Ana, Indu ning Indu ning bie mi, ampon yu mung mga panaligan mi, ipanalangin mu ke king Birhen a anak mu, ba ming akamtan ing kayaduanan mi. Malugud a Santa Ana, Indu ning Indu ning bie mi, ampon yu mung mga panaligan mi, ipanalangin mu ke king Birhen a anak mu, ba ming akamtan ing kayaduanan mi. O malam a San Joaquin, ibpa ning Nuan a Birhen Maria, lunusan mu't pakiramdaman ing kayaduanan da ring anak mung malugud ampong tapat keka, a mapakumbabang daraun mi king mal mung arapan. O Nuan a San Joaquin, ibpa nang Mariang Nuan, abayan mu kami kaniting dalan ning kasalpantayanan, para king lalung ikaligaya ning Dios, ngeni manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Santa Ana, keka ke manigapu, king oras ning tuksu, ibie mu ing saup mu. Santa Ana, mamaus ke keka, kaburian mu, dadaling iya, kaburian mu, arangalan da ka. Lukluk tamu pu. Pamigunam dikil king lugud ning Dios ning mumunang aldo. O maligayang patulunan ku, Nuan a Santa Ana, dagul na kasi ning lugud at sintang memale king pusu mu, antimong kayablasan king mayupayang Ginung Dios, uling penagawal ne karing miyayaliwang grasya ing kekang kaladua. Baluan mu king utang mu king Dios ing pangabait mu king daya at lahi nang Aring David. Kaya mu kikilalanan ing dangalan ning pangalusuk mu karing patriarkas at santos padres, at king pamikatawan nang taung Kristo. Inadya na ka at lelangan na ka ning mayupayang Dios, king malapit nang panyatang ning Mengabus. Inyang kaybat meng pisanan 9 a bulan, beit me ing malinang a babaing mitmu king grasya, at king lugud a kalam, miraralakdak ya ing pusu mu. Inya karin banua maulaga ka king arapan ning Dios. Daptan mu sa pu, o Nuan a Santa, king ganakan kung parati ing utang ku king Dios, ban nang alako ku ing keyalan kung pasalamat, mie kung banal at marangal, at ing karaptanan ku, ya na sana ing daralayanan ning pangayaus kung anak na ning mayupayang Dios. Ngening aduanan ning sikakatau ing lugud at kalam a buri nang kamtam king kapamilatan nang Santa Ana. Antipona. Maligayang Santa Ana, king pamikakasi mu karing angeles, ganakan mu ke sang parati, ba ke makapakiagum keka. Talakad tamu pu. Panalangin. Panigapu ku naman keka, o Nuan a Santa, king uli ra ding atlung tula a pepanabang na keka ning Dios, king uli ning mataluktuk mung kabanalan. Balikdan mu ku sa karing mata mung mapamakalulu, at akit ku sa ing tanda ning tune mung pangaindu. Iligtas mu na ku man sa king panganib a dudurup kanaku, kabang keti ku king kakarinan ning lua. ipanalangin mu ku ngeni at king oras ning kamatayan ku, ban mipatawaran ing kasalanan ku. Malyari ra kang tangalan king banua, anun ku pudyan ing malugud mung pamanlualu, at mipaligayan ku king panimanman ning Dios, mangga king alang kapupusan. Amen. Gale kang Nuan a Santa Ana, talakad ta pu. Uli ning keyang upaya, king ligaya mandatila. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. King alang anggang karin ka, pinilit telaga ra ka, mingat king pangatau na, anak mung Imakulada. Ing Dios ika pin ita, pigkaluban king grasya na. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Ikang telaga ning banua, maging indu ning reyna na, degulan mu ginale ra, Dios king upaya na, maranum ing pagmulan na keka ning mal a grasya. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Karing anggang babai, kaybat nang Mariang sugi, ikang makaigit dili, king Dios keyang iniwi, piniling meging impu na, lugud keka at malsinta. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. King dayang sugi bait ka, dai kang arian kanita, marangal at malagu ka, meging guna na ning banua, ding sabla simban da ka, at magalang durukwan da. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Ing sangkap ning leguan mu, pigmulalan da ring tau, ketula ring pengari mu, senyales a darala mu, a pigkalub na ning banua, lalung keka minye ula. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Joaquin, ikang esposa na, meging indu na kang Maria, king kasugyan mitmu ka, lubus kang alang kapara, batuin matindag a sala, king aldo minye pula. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Ninu waring makayagkas king ligaya mung e ditak, kanuanan mung alang kupas king banua't yatu laganap, iti meging bunga na pamagwagi mung maula. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Baug ka king kamumulan, memunga katataulian, bunga yang misna king kamal, karin la't minye kasngawan, bunga ning kekang bunga, ding sabla siklungan na la. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Keting sadyang baug la, Isabel ampon i Sara, ditak man e mekipara, pangabaug ning ketuan da. King ketuan mu ing bunga na, tune yang rosa mistika. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Beit me king kanuanan, reynang alang katimbang, ing banua at ing sikluban, gagalang de at durukwan, ika pin tune indu na ning Birhen Imakulada. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Ding angeles karin banua, ding sapni leluan da la, king pamanyuyu ra keka, inyang beit me i Maria, ing kanuanan a tula pa, lubus pin alang kapara. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. King yumu na ning lugud mu, kang Maria manese mu, king duyan na ing nugun mu, at selingan king siping mu, ing pusu mu king lugud na, pasunud mu e ka masa. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Tune kang migpakapuyat king bunsung kekang liyag, tiru mu keya ing mayap, kabanalan a masampat, ikang meging maestra na, maligayang kekang bunga. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Keting katlung bunga na, king Dios pamanyuyu na, king templo karin medela, ban pin keya miyain ya. Ginung Dios tinggap na, ing daun mung misnang tula. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Kabud makaganap na, kabanalan mung maula. Dios birian na keta, king yatu pinawa ka, king limbo pin mipigal ka, bayu lungub ketang gloria. Saupan mu ke, Santa Ana, kilumbe mi at palyasa. Malapit yang luklukan mu, king trono na ning Anak mu, ing ligaya kakamtan mu, painawang alang sepu, ikang kekeng abugada, king Dios, king arapan na. Saupan mu ke, Santa Ana, king lumbe mi at palyasa. I Jesus ikang impu na at ikang indu nang Maria, mamatula ika ita, kekeng atyu kening sala, kabus mu kekeng kaladua, kamatayan nung miras na. Saupan mu ke, Santa Ana, king lumbe mi at palyasa. Ipanalangin mu kami, maligayang Santa Ana. Ba ming apangaintuliran ing pangaku nang Kristong Ginu mi. Panalangin. O Dios a migkalam grasya king maligayang Santa Ana, ba yang maging indu na ning indu na ning bugtung mung Anak, ipagkalam mu ngening pupudyan mi ya, apangaintuliran mi ing saupan na keng miras banua. Amen. King bie mi pagkalam mung mayap dili, kapupus kabanua ke manatili, Santa Ana, mamaus ke keka, kapurian mu, dana ning bie, kapurian mu, parangalan da ka. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Mayap a bengi pu kekatamu ngan. Atyu tana pu king mumunang aldo, nobenang parangal para kang Santa Ana at San Joaquin. Mitipun tamu pu ba tayang samban, purian, at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Iyabe tala pu ding kapagnasan ding anggang kapatad tamung sasaup para king daratang a kapiestan. Ding mass donors tamu pu, ila pu ding makatuki: Ruben and Josie Malyari and family, Bobet and Miriam Lansangan and family, Doktor Jesus Calma and family, Dykes Pitos Carinderia and family, Doktor Ace Samson and family, Doktor Geraldo Legaspi and the late Corazon Legaspi and family, Doktor Harry and Norma Cunanan Salcedo and family, Doktor June and Doktora Isidora Gatbonton and family, Doktor Rene and family of the late Maria Josefina Basilio, Engineer Bonnie and Paz Suba and family, Engineer Johan Nicolai and Deng's Catering, Engineer and Mrs. Arsen Montoya and family, family of the late Adelaida Mateo Dizon, family of the late Alex and Teofista Cordova, family of the late Andres and Ana Lumbang, and Mr. and Mrs. Ricardo Martin and family, family of Albina Lagman and the late Hilario Lagman, family of the late Consolacion del Rosario, family of the late Estacio Fuertes, family of the late Hilario Maliwat Sr., family of the late Nicolas and Lourdes Lagman Dizon, family of the late Marcelino Mangune, family of the late Monico and Perla Dungca, family of the late Oscar and Elisa Balatbat, family of the late Hilario Sr. and Victoria Cunanan, family of the late Juan and Teresita Aguas, Jay's Chocolate Corner, Micah's Farm Supply and DLC Beverage Trading, Mark Anthony and Rachel Ann San Diego and family, Mayor and Mrs. Ferdinand Labung and family, Miss Catalina Lozano and family, Mr. and Mrs. Joel and Nor Turla and family, Mr. and Mrs. Joel and Malu Tobiano and family, Mr. and Mrs. Rene and Ana Gloria Dizon and family, Mr. and Mrs. Ricardo and Demetria Temporada and family, Mr. and Mrs. Edmond and Estrelita Magalong and family, Mr. and Mrs. Glenn Lapus and family, Mr. and Mrs. Raul Concepcion and family, Mr. and Mrs. J and Nicole Soliman and family, Mr. and Mrs. Jesus and Africa Dizon and family, Mr. and Mrs. Rodolfo Fuertes and family, Mr. and Mrs. Tony and Del Herrera and family, Mrs. Lani Cunanan and family, Mrs. Eda Bartolome and family, Mrs. Elvira Chan and Dollar Hits USA, Mrs. Josie Presillas and family, Mrs. Magdalena Garcia and family, Mrs. Maria Antoinette Cortez and family, Mrs. Tita Chua Ocampo and family, Vice Mayor Rhodora Oday Concepcion Nacpil and family, Doctor Emerito and Mrs. Marivic Garcia and family, Mrs. Karina Maglaki and family, Holy Cross College Incorporated, Jerwin Resitas and family, Camilo Lacanlale and family, family of Josefina Garcia Labindao and the late Nestor Labindao, Honorable Jingle and Henry Mercado and family, family of the late Regina Del Rosario, family of the late Ted Umali, Engineer Arnold and Nelia Tinio and family, Mr. and Mrs. Antonio and Lina Pineda and family, Mr. Chris Pingul and family, family of the late Elmo Timpug, Mrs. Belen Capulong and family, family of the late Azucena Galang, Mr. and Mrs. Peter Guevara and family, Mr. and Mrs. Eduardo and Marcelina Alday and family, Mr. and Mrs. Eulogio Rodriguez and family, Mr. Roque Dizon, Mr. and Mrs. Danilo Lopez and family, Mr. and Mrs. Renato and Lita Flores and family, Miss Fines Garcia and family, Eds Balahadia and family. Para king kapasalamatan da ri Barangay San Joaquin, Children of Mary Immaculate, family of the late Jose Pepito Henson, family of the late Juan and Guillerma Dimalanta, Herbert and Mirna Miranda and family, Nasdi and Presi Dizon and family, Ramil and Lourdes Ann Flores and family, Doctor North and Mrs. Vivian Cunanan and family, Mr. Antonio and Clarissa Dizon and family, Patrina Dizon and family, Ramon and Agnes Guevara and family, Mrs. Hedy Ismael and family, Efren and Grace Matos and family, Mer Medina Porter and family, Irma Medina and family, Santi and Lai Lulu and family, Marjorie Ann Mansilungan and family, Marciano and Marieta Samson and family, Rodolfo and Zosima Lapus and family, Eric and Mary Ann De Castro and family, Mr. and Mrs. Frank and Amy Cuevas and family, Roberto and Rowena Balatbat and family, Violeta Dizon and family, Dixie and Gold Medina and family, Mr. and Mrs. Susan Dizon and family, Isidro and Lagman family, Villamor and Laura Musngi and family, family of the late Nolando Ramos, Edwin and Carissa Castro and family, Rafael and Janina Alejandro and family, Saint Mary's Calibration Center, Lolita Samson and family, Engineer Arthur and Mirna Henson Manahan and family, Brian Aldrich Dizon and family, Mrs. Josefina Garcia and family, Roland and Jane Velasquez and family, Ramesh and Julian Castro and family, Jaime and Nonila Jaico and family, Mr. and Mrs. Maynardo Guevara and family, family of the late Tomas and Rosalina Kiambao, Pet Musngi and family, Roderick and Joanna Marie Samson, Fortunata Venson, Fausto family, Isaiah Dizon, Isaiah Santos Diaz, Billy and Jennifer Beltran and family, Maria Cristina Nugid, Dang Nugid and NJ Borja, Alipio and Dulia Maliwat and family, Mrs. Gloria Silva and family, Jesus and Angelina Taruk and family, Sammy and Teresa Canlas and family, Perla Mangune and family, Roy and Presi Canlas and family, Gonzalo and Lilia Lavpus and family, Angelita Pastores and family, Elmer and Jennifer Pingul and family, Ryan and Sharon Cruz and family, Mr. and Mrs. Medic and Josie Cunanan, Mr. and Mrs. William and Eden May Gregorio Vitug and family, Jerry and Nerissa Miranda and family, Nestor and Hermalyn Cunanan and family, Loberito Rico and family, Felicita Lapus and family, Maria Grace Ann Garcia and family, Mr. and Mrs. Gary Canlas and family, Jay Nucum and Carlisa Marie Nucum, Marlene Malyari and family, Nelly and Robert Dale and family, Maya Luella and Alberto Malyari Jr. and family, Raquel and Ray Cortez and family, Fernando and Esperanza Nicolas and family, Lani Rada Pelayo and family, Suba Farm, Jojo and Tess Suba and family, Guadalupe Cunanan and family, Teofilo and Doktora Cynthia Lagman and family, Loy and Kit Villanueva and family, Renz Aaron Cunanan Lopez, Dolly Kalalang Herbert and family, Five Angels Dental Clinic, Doctor Catalina Morales and family, Mr. and Mrs. Domingo and Baby Hipolito and family, Doctor Hilario Jr. and Ira Cunanan and family, Susan Pasion and family, Jesus and Imelda Garcia and family, Carolina Guevara Leano, Felix Berto and Evelyn Razon and family, Junior and Arlene Nicolas and family, Primos Piti Chan and Smoke and Style Vape Shop, Rick and Mai Guevara and family, Mr. and Mrs. Anthony Dahaw and family, Rick and Francisca Lagman Cantalejo, Menardo and Carmen Benson and family, Luxury Shoppers Boutique, Rafael Malyari and family, Simplicia and the late Augusto Manalili and family, Esmeraldo and Elsa Landayan and family, Kemwell Jim and Eugene Joy Kayanan and family, Hermes and Princess Eunice Malyari, Mark Kevin and Camille Santos, Reynaldo and Agnes Dizon and family, Jose and Delia Lazatin and friends, Ray and Perla Musngi and family, Zenon and Josephine Del Mundo and family, Orlando and Carlita Fuertes and family, Victor and Amelia Nukuf and family, Jesus Samson Jr. and family, Jimmy and Cielita Dizon and family, Edar Darren and Diana Ann Martin, Konsehal Mac and Esther Deyang and family, Ludivina Briones Cunanan and family, Julie Bangit and family, Mr. and Mrs. Haji and Karen Roque and family, Amada and Jacinto Pili and family, Denden and Lori Musngi and family, Zia, Genelia and Kate Alain Suba, Alain and Jennifer Suba, Venex William and Rochelle Ann Galang, Ver and Marilet Torres and family, Joseph and Nina Nayan and family, Clifton and Marian Pangan and family, Wilberly Shane Calma Santos, Christine Joy Orca, Doctor Mary Kate Dizon Sison, Minerva Sablan Bartolo, Mr. and Mrs. Belinda Burayag Celestial, Paula Pangan and family, Generic Alfonso and family, Selina Calma Malyari and family, Mr. and Mrs. Joe and Tita Maliwat and family, Mr. and Mrs. Brian and Lisette Maliwat and family, Hans Christian and Erica Dizon and family, Noel and Alice Sigua and family, Sita Sundiam and family, Engineer Angelo Maculada Jr. and family, Mirasol Ive and family, Musngi Brothers and family, Honorable Anastasio Calma Jr. and family, Sablan Carino family, Jasper and Janet Honrada and family, Doctor Hilario Salas Jr. and family, Dali Dizon and family, Mr. and Mrs. Alan Nulud and family, Nestor and Lodi Sigua and family, Mark and Leslie Gutierrez and family, Augusto and Petronila Dizon and family, Casa Apu Incorporated, Ronan and May Alcover and family, Virginia Manyo and family, Mr. and Mrs. Albert and Marites Franco and family, Mr. and Mrs. Norberto and Rowena Angulo and family, Victoria David and family, Dennis and Patricia Bartolome and family, Camille Ann and Christine Ann Bartolome, Fernando and Estral Dizon and family, Leopoldo and Generosa Lansangan, Jeremias and Emelita Dizon and family, family of the late Elfreda Gamboa, Purificacion Fanilio and family, Ernesto Malyari and family, Nestor and Nilda Cunanan and family, Augusto and Melba Mataga and family, Generosa Dizon, Mr. and Mrs. Jonathan Culala para king karelang 9th wedding anniversary, Eduardo and Jocelyn de la Cruz, Bernardita Dizon, Romeo Maglangke and family, Orlando and Ligaya Macalino and family, Para king kaldo kebaitan da ri Carmel Ann Malig, Meriesa de la Rosa, Leodegario Lazatin, Laura Manalili, Rufino Lapus. Para king malalagwang kapaldanan da ri Leodegario Arellano Senior, Aileen Garcia Montoya, Salome Almanzor, Aiden Maliwat Dizon, Jeffrey Yabut, Aiden Dizon, Ana Alexa Gatus Canlas, Luciano Beltran. Para king makapasubaling kabagnasan da ri Nancita Layug, Esther Pagcu Alfonso, Araceli Francisco and family, Sheila May Talucod, Roberto and Edita Hau and family, Roberto and Aida Manalili, Gloria Galang Hills, Kim Martinez, Ray Ann Miranda, Analim Rowland, Angelic Antinio, Genesis and Joko Jovan Maglangke, George and Constancia Maglangke, Jenaline Mangune and family, Ana Edeline Balatbat, Evelyn Maliari Bamba, Enrique and Maricel Dizon, Wilfredo Ninay Ezra Guevara and family, Micaela Arranca Maglalang, Ralph Lucas Roque, Jennifer Cabrera, Ildefonso Senior and Felina Garcia, Suhila and Ariel Puhawan and family, Brian and Rosalie Ann Kiambao Alvania and family, Lot and Tinay Kiambao and family, Engineer Jason and Eva Balatbat, Vina Maria Fadura and family, Mr. and Mrs. Zarina Lorenzo Redoblado, Maria Ethel Balatbat, Jester and Roslyn Joy Maglangke, Jay and Gemma Flor Esplana, Melifer Reyes, Ace and Joy Villanueva, Ana Leslie Tiglao, para king safe travel dang Teresa Yabut and family. Ing paring manimuna para king mumunang aldo nobena, yapin pu ing kekatamung kura paroko, i Reberendo Padre Jesus B. Layug Jr. Para kareng kaladua da naman di Cristeta Layug Taran, Jesus Layug Sr., Anthony Sigua, Angel and Gloria Claveria, Ofelia Mutuk, Alma Tuaño, Antonio and Maria Edna Hau, Fernando Lim, Romel Pascual, Jerry Dimla, Harold Leach, Jonathan Galera Taran, Arcangel Jofiel Pacamara Layug, Angelita Miranda, Cirilo Isip, Gloria Carrion, Conrado and Emerenciana Lim, Roy Rolands, Victoriano Hau, Amelia Espinosa, Omego Verser, Mirna Galang, Maria Jenner Arellano, Conrado Malalili, Pantaleon Pangilinan, Jesus and Vicenta Samson, Bonifacio Samson, Oscar and Elisa Balatbat, Bienvenido and Coronada Aguas, Floro Dizon Samson, Marlon Galicia, Leo and Estelita Arellano, Africa Bansil, Edelita Sarmiento, Pedro and Cristina Henson, Edilberto and Victoria Henson, Rudy and Orlando Henson, Jose and Porita Manahan, Lucila Alvarez, Laura Matundan, Leonora Fausto Bamba, Alvin Canlas, Marcelino and Amada Dizon, Lourdes Lazatin Kiambao, Juanito Balatbat, Estanislao and Enriqueta Socorro, Alfredo Mortera Sr., Leonila Reyes Montoya, Pedro and Maria Reyes, Fernando Boy Guevara, Gonzalo and Juanito Dizon, Marcelino and Anacleta Manalastas, Eladio and Nemencia Lulu, Antonio and Estelita Guevara, Rosita Culala, Armando Burayag Sr., Amelita and Armando Jr. Burayag, Pedro and Romana Macalino, Carmelita and Feliciano Macalino, Eulalia and Nicanor Burayag, Carmelita Pingol, Nieve Kitli Bonsol para king kayang 40th day, Mary Ann Del Mundo para king kayang 40th day, Villamor Lacanilao, Leopoldo Lansangan, Evelyn Parce, Carmelita Lacanilao, Eliezeria and Isaias Musni, Eusebia and Maximo Samson, Simplicio and Cesaria Dizon, Romulo and Marcelina Manalili, Espirato Lamanilao, Pablito and Isabel Dizon, Wilson Dizon, Ana Camila Culala, Ruben Maniego para king kayang 40th day, Nicanor Canlas Senior, Jacqueline Thompson, Ana Thompson, Marcos Burayag, Romel Burayag, Generosa Pangilinan, Oreya and Pablito Montoya, Fortunata Montoya, Benjamin Basilio, Fernando and Perla Cordoba, Teodora Gina Snyder, Emmanuel Nukup Gintu, Ricardo Resurreccion, at ding maldang kaladua. Talakad ta pu, pangadyan taya pu ing orasyun. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi mu ring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mititipun tamu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a bengi pu kekongan. Mayap a bengi pu, Among. Kaluguran kung kapatad, parangalan tala ngeni ding kekatamung patulunan ding miasawang i Santa Ana, ampo pa i San Joaquin, kaniting mumunang aldo ning kekatamung nobenaryu bilang pamagsadya king paparatang dang kapiestan. At kabang pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryu ning lugud nang Kristo, tanggapan tala ring kekatamung kasalanan, at manigapu tamu king Ginu, bana katamung patawaran at pasiknangan. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamiisip, pamangamanu ampon pamanyapat marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat, uli nita, panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, uli ning malugud mung kalingapan karing tau, birian mung pematulan king kapanaligan king mengabus, inyang telaga mu la di Santa Ana at San Joaquin, ban maging pengari ning Nuan a Virgen Maria, at pinukmu la king matas a dangalan, ban maging apu na ning dibinu mung Anak. Daptan mu sa king kapamilatan na ning karelang panalangin, ing aligtasan mi sa ing sablang marawak, at makapagkapilit kaming makiwangis king bie rang kabanalan ampon tapat susuyu keka. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo nga Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Exodo. Pekibat nang Moises, Pota pung miras na ku karing Israelita, at sabian ku karela king ikayu ing Dios ding karelang pipumpunan, ya ing mitubud kanaku, at nung sakaling ikutang da kanaku, Nanu ing lagyu na? Nanu mo pu ing ipakibat ku karela? Ngana ning Dios kang Moises, Aku itang Aku pin. At ngana pa ning Dios, Sabian mu karela ini, Itang Aku pin tinubud na ku kekayu. Sabian mu karing Israelita, ing Aku, ing Ginu, ing Dios da ring karelang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, Isaac at Jacob, ya ing mitubud keka karela. Iti ing lagyu ku king kapilan pa man. Iti ya ing yaus dang lagyu kanaku ring sablang henerasyun king kapilan pa man. Puntalan mu na la at tipunan ding pamuntuk ning Israel, At sabian mu karela, king aku, ing Ginu, ing Dios da ring karelang pipumpunan, ing Dios nang Abraham, Isaac at Jacob, pepakit ku keka. At sabian mu karela, king ikit ku ing pamipasakit a daraptan da karela ring tau Ehipto. Inari ku king lub ku, king iluwal ku la king bansang manalipusta karela. Idala ku la king gabun, nung nu labis-labis ing kabiayan, ing gabun ngeni tutuknangan da ring Cananeo, Heteo, Amoreo, Perezeo, Heveo, at Jebuseo. Makiramdam la ring memalen ku king sabian ku karela. Kaybat na nita, ika at ding pamuntuk ning Israel, puntalan ye ing ari ning Ehipto, at sabian yu keya ing anti kanini: Ing Ginu, ing Dios ding Hebreo, pepakit ya kekami. Ngeni ipakisabi ming mayap king paintulutan mu ke sanang maglakbe atlung aldo king disyerto, ban makapidaun king sakripisyu king Ginung kekaming Dios. Balu ku king e na kayu paintulutan mako ning ari ning Ehipto nung e ya mangapuersa. Inya, gamitan ku ing upaya ku, at ipagpa ku king mabilug a Ehipto ing makapangilabut a parusa. Kaybat na nita, paintulutan na na kayung mako. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, sablang keyang depatan karing tau kekayung sabian. E yu la sana kakalingwan ding mala a keyang depatan at ding sabla nang kayatulan. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. E ne kakalingwan detman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku karing libu-libung henerasyun. Ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pengaku na kang Isaac, deti tuparan na la ngan. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Peparakalan ne ning Dios ing keyang balen, at pepasiknangan maygit karing karelang kasalang. Deti namang tau Ehipto, peparatangan na la kasbu laban king balen, at karela pepanilang ding talasuyu na. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Kanita i Moises a keyang talasuyu, keya yang tiburan, at i Aaron a keyang pinili. King kapamilatan da, pepakit na la ring makapagmulalang dapat na, at aliwa pang mala ketang bansang ita. Ing Ginu e na kakalingwan ing keyang kasunduan kapilan man. Aku ing dalan, ing katutuan at ing bie, ngana ning Ginu. Alang malyaring miras king Ibpa, nune mu king kapamilatan ku. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus nganang migsalita, "Lumapit kayu kanaku, ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekayung pupusanan, at yaku dinan da kayung kapaynawan. Pusanan ye ing paud ku at magaral kayu kanaku, pablasang mamukut mababa lub, at makatuklas kayung kapaynawan. Mayanyang idala ing paud ku, at e mabayat ing papusan ku kekayu." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a bengi kekongan. Kamusta kayu pu? Atin pung metung a kakaluguran a dating parishioners, asabi na kanaku, "Aro, Among, kapagal yu kanyan. Uling magfiesta kayu at magumpisa na ing kekayung novena masses." At tutu pin naman pu, ne pu, today we start our novena masses in honor of our patroness, ne pu, i Saints Anne and Joachim. At balu tamu pu na deni, they are patron saints of the elderly. At makanyan mu naman pu karing grandparents, ne pu. At tutu pin pu ita sasabian da rin na patyeng magumpisa na ing novena nang Apung Ana ampo i Apung Joaquin, siguradung mumuran. Ya pin pu, siksikan tamu pu ngeni keni keng pisamban, uling kilual pota mangabasa la pu deng sisimba. But I see this as a sign of blessing, ne pu, potang mumuran. At palage ku ikayu, mesane na kayu rin pu na patyeng daratang ing makanyan a panaun, expect that rains are coming. But this is also a sign of blessing and at the same time, a fresh start. Speaking about dening elderly, ne pu, uling sabi ku pin na ila ring patulunan da ring makatua. One time, memie ku pung talk ketang metung a grupu karin king Angeles City, at ing topic da pung binie kanaku is Hope in the Golden Years. Hope in the Golden Years. Makaangkup ya pu uling today, it's the year of the Jubilee year, ne pu. Ating metung a dirinang pansin ya pin ing kapanayan, hope. Pero itang hope in the golden years, palage yu, ninu kaya ing mekaisip ketang topic ita? Why they are interested in such kind of theme, ne pu? Uling pung golden years, deng pung kanakung audience, mangatua la. They were almost retired, ne pu, at masulung na la naman king karelang edad. Yaku rin ya mumuna, isip-isipan ku, nanu kaya ing golden years a manuan da reni, ne pu? E naman pu kasi mag-golden, e naman mag-50 anniversary or 50th anniversary, pero golden years, potang i-Google me pu, metung a luntaw mu naman, ya pin itang, it is the time span from retirement, between retirement and age-imposed physical, emotional, and cognitive limitation, ngana. So, buri nang sabian, detang talagang retired na, mga 65 and above, anggang nang 85 siguro, ne pu, or even onwards, o reni pu reng amanuan dang atyu na king golden years. Retang retired na, retired. When we speak about retirement, it is also withdrawal from our occupation, pamagpainawa. Potang miras na ka ketang age of retirement, nung dati-dati, magobra ka, you're so busy with so many things, maligaga ka karing mialiwang activities, Potang mig-retire na ka, you begin to slow down. At panikwanan mu na mag-relax-relax na mu, not having so much burdens or anxieties, ne po. O yan ing kekatamung buring malyari. Our purpose is to just enjoy our retirement age. Pero neng minsan, atin pung tau na potang mig-retire na la, masaguli lang mag-deteriorate, saguli lang mangaina. Compared ketang potang aldo-aldo, gugusal la, magobra la, mimisip la, dakal la gagawan. Pero potang mig-retire na ka, balamu mababawas na itang kekang social connections, and even you doubt your financial stability. Uling siyempre, mag-rely na ka mu karetang ditak a pensyon a tatanggapan mu, unlike potang magobra ka talaga, ating enough or even more than enough karetang kekang tatanggapan. And then, itang kekang health issues, ne po. Sigurado la mu din. Ing kaisipan mu, ing kekang tatanggapan a pensyon, it's just enough to sustain retang kekang panulu nung lifetime la rin. Siyempre, pakibalak mu daw kareng kekang pigagastusan every month. So, sometimes we have those fears. Neng kai, anggang sabian mung mig-retire na ka, papagal ka pa mu naman. Aliwa mu itang physically, nune emotionally, you are drained, ne po. Atin tamung ausan na emotional vampires. Patse sinabi tamung emotional vampires, ila reng sisipsip king kekatamung energy. Sisipsip karing kekatamung inspiration. Balamu makakua, milalako la reni. They zap up our energy, ne po. And because of that, we feel weak. Mangaina tamu. So, agad tamung papagal. Papagal. At potang papagal tang makanyan, siyempre, manintun tang paralan bang kanita ma-recharge tamu. And how do we recharge ourselves? Apalyaring dakal pung paralan bang kanita makapag-recharge tamu, bang kanita malibang-libang tamu, ma-freshen up tamu, tang e tamu pung kabud makabakutkut. Pero I think what is more important here, especially if you are aging already, aliwa na itang makayatu yang kekang panintunan. Nune itang panintunan mu something that is permanent, something that could be spiritually uplifting. At ninu ing kekatamung lapitan, pangaras king makanyan, king pamanalangin, ne po. Relasyun tamu king Apung Ginu. Potang lalapit tamu king Dios, mas maging mayan ing kekatamung pakiramdam, especially when we entrust everything to Him. Because we know that dakal ta na limitasyun. Itang dating buri mung gagawan, e mu na agagawa. Sabi da pin, "The spirit is willing, but the flesh is weak." Ale? Agyang king isip mu, mabie ka pa isip, pero ing katawan mu susuku ne. E na ka makapaglakad-lakad, makaba. E na makapunta-punta nung nukarin-karin. So, limitadu na mu ing pwede mung agawa. At nung e mu balung i-manage ini, there will be a tendency na ma-depress ka. Siguradung maging hopeless ka. Neng kai nanung-nanung isipan mu, matsura. So, you need someone who can strengthen you. You need someone who can give you strength. When we are weary, we need someone to unload us. At o ini pamangumbira na ning kekatamung ebanghelyu ngeni. And it's a beautiful invitation coming from Jesus, ne po, especially karing mapapagal na, karing exhausted na, karetang halus talagang mangakuba-kuba na king obra. At e na naman mipapatudtud uling marakal a lulub, causes of anxieties in our life. Sabi na pin ning Ginu tang Jesucristo, ne po, "Ikayung sablang mapagal na at mibabayatnan king kekayung pupusanan, yaku dinan da kayung kapaynawan." Kasanting na po, ne, damdaman ini, it is an invitation coming from Jesus himself, telling us, "Just come to me, come to me." And since this is an invitation, e na katamu pupupwersan, because He respects also our freedom to choose. E ya mamwersa, but the initiative should come from us. Lumapit tamu king Apung Ginu. Neng kai nuninu-ninu ring lalapitan tamu, instead na maging mayan ing kekatang pakiramdam, lakwas babayat. Pero potang ing Dios ing kekatamung lalapitan, we can always be assured that He will give us peace. Dinan na katamung kapaynawan because He knows exactly what we deserve. He knows exactly what we need, ne pu. At metung pang masanting a balita keni, ngana, mayan yang idala ing paud ku at e mabayat ing papusan ku kekayu. Ini pung word na paud, or king English, yoke. My yoke is easy and my burden light. Masanting ya pu kabaldugan ining paud a ini, ne pu. Uling kanitang minunang panaun, ining paud a ini, ila retang bage sasakbit da karening aduang damulag o kaya aduang baka, aduang animalis, ne pu. They are tailored fit karening aduang hayop a reni, aduang beast of burden a reni. Balamu, anti na namang sasabian ning Apung Ginu, e pabayat ing babie kung paud keka. Actually, it's even a help, it's even an assistance. Uling nung adua la ren, adua lang sasakbit king pagoda rening aduang kabayu halimbawa, itang metung keka ya, itang metung kanaku ya. So, buri nang sabian, God shares also in carrying our burdens. E taya sosoluan ining biyayatan na ning kekatamung bie, uling atyu ya ing Apung Ginu. At ining bibie nang burden a ini, it is something na agyu tamung dalan. Sabi ku pin nandin, it is tailored fit. Ing balang metung miyaliwa. Aliwa ing karanasan mu, aliwa ing karanasan na ning kayabe mu. Miyaliwang levels. Pero bibie na ning Apung Ginu itang burden a ita, depende ketang kekatamung kapasidad. Depende ketang agyu tamu. Nya pin, nung atin tamung problema, atin miyaliwang suliranin a dudugpa keka, well, just accept it with faith. Uling ini paniwalan tamu, e na bie ning Apung Ginu nung e mu agyu. That is the burden na buri nang ipabuat keka, uling paniwalan na ning Apung Ginu, agyu mu. You have the capacity, ne pu, just believe in yourself. Believe in the God who is always with you. Nya pin ing kekatamu pung first reading, ne pu? And it's about God na pepakit kapamilatan na ning burning bush at migsalita ya man kang Moses. Sabi na kang Moses, sending him, he sends him to go back to Egypt. Uling atin yang misyun. At nanu ing misyun? It is to liberate the people of Israel. Wow! Tinakas ya pin i Moses, ale? Migpakalaut-laut ya king Egypt. Uling balu na manganib ya naman ing bie na karin. Here comes Yahweh through the burning bush, instructing him, commanding him to go back. And it is a huge responsibility. Karagul a obra. Arapan me, puntalan me ing Pharaoh, bang ata sabian mu mu, "O, palayain ang mga Israelita." How would he have the courage to say that to the Pharaoh? And knowing his capacity, his limitation, uling balu tamu na he is not eloquent. E biasang magsalita i Moses. Kaybat lapitan ne ining Pharaoh at sabian na neng makanyan. Pero ngapna mu atyu i Aaron ne pu, yang meging spokesperson na ing kayang kapatad i Aaron. Sometimes, we have that kind of mentality as well, ne pu. Isipan tamu, patse sinabi na ning Apung Ginu, we also doubt. We also doubt. Tutu pin kaya ing sasabian na ning Apung Ginu ngeni kanaku? And you even doubt yourself. Agyu ku pin kaya? Nung iyutus na ku ning Apung Ginu, tukyan ke kaya? Ne pu. So, tandanan yu, ing Apung Ginu, He's inviting us always, if you are carrying a huge burden, responsibility, aliwa mu ika ing magobra kanita. Uling kayabe me ing Apung Ginu. Potang lawen taya naman pu ing bie da ri Santa Ana ampo i San Joaquin, ne pu, matua na la naman den. E la pa mikakayanak. Kaybat i San Joaquin, mag-offer yang sacrifice karin king templo, tinabi de. E de tinggap itang kayang offering. Why? Uling e la pa mikakayanak Apung Ana. And for the Jews, ing mentality, ing kaisipan kanita, patyeng ala kang anak, you are considered cursed. Balamu mo, atin kang gewa sigurung mabayat a atrasu laban king Apung Ginu, nya pin e na ka pagkaluban anak. Nya imagine itang maragul a sakit nang lub mu naman at binitbit a suliranin a beyatan king kayang pilubluban i San Joaquin, ne pu. Angga ketang minta ya karin king disyertu, menalangin ya, and the angel appeared to him. At sabi na pin na, mikayanak la, ne pu. So, akit tamu pu keni na patyeng linapit tamu king Dios king pamanalangin, maging mayan ing sabla-sabla. Nya pin ing kekatang gagawan ini, pamagnovena, pamanyimba, ne, patsu tamu keni, because we want to unburden ourselves. And we believe that Jesus can possibly do that. Sopan na katamu ning Apung Ginu. Nung makananung sinopan na la i San Joaquin ampo pa i Santa Ana, despite their old age, despite their unfortunate experiences, but they did not give up because it was made easier for them to carry their loads, their burdens, because they continued to connect and reconnect themselves with God. So sana pu, o yan kekatang maging pabakal ngeni, ne pu, lumwal tamu kaybat na ning misa ngeni na maging mayan tamu pakiramdam because we have experienced God's presence. E taya mu a-eksperyensya, nune tinggap taya naman ing Apung Ginu kaniting kekatamung kapagmasusyan. Amen. Pakamalan kung kapatad, ing Dios pepakit na ing maragul nang lugud karing taung binukud na para king keyang sarili. Mitmung tiwala kaniting beluan, nga tamung sumabi keya, Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ining kekang balayan. Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ining kekang balayan. O mayupayang Dios, o maglalang, keka magmula ing sablang bage. Tanggapan mu ing pamagdaun mi karing kekeng sarili, at ing sablang atyu kekami. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ining kekang balayan. Pasalan mu ke king aslag ning bugtung mung Anak, i Jesucristo, at siran mu ing sablang bage a atyu kekaming makayungyung king dewakan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, dinan meng kapayapan at kanwanan ining kekang balayan. Sakupan mu ing kekeng pamisip, amanu at dapat, ban ding bie mi maging kalugud-lugud la keka. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ipanalangin mi la ring maralas ming akakayarap. Panuanan mu la, pati na ring karelang kamag-anak at kakaluguran. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginung Dios, katmuan mu ring pusu mi king aslag ning kekang pamanyubling mebie, ba keng mikabus king dalumdum ning kamatayan papunta king bie alang angga, kapamilatan na namang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ibpa ning pakalulu, daralan mi la reting ain, ban iyampang king karangalan kari Santa Ana at San Joaquin, a minye patutu king mayupaya mung sikanan. Mananu na sanang ing upaya ning Eukaristia, iyatad na kekami ing kekang kaligtasan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing pasalamatan da ka king sablang penandit, at nu man karin, o banal a Ibpa, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, ampat king makapagmulalang kasalpantayanan da ring kekang banal, pagkaluban meng panibayung sikanan ing kekang banal a kapulungan, at kekami naman yampang mu la ring mangatibe katunayan ning lugud mu. Antimurin ban migampanan la ring misteryo ning kaligtasan, gigisingan mu ke kapanamdaman king kapamilatan ning mangasampat dang alimbawa, at mabibili king lalam dang pamamilatan king arapan mu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit da ing kekang masayang kapurian. Lain makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka at ngaming daralit. Ika pin ing banal, O Ginu, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanita, benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka. Pinuri, pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, king pakalulu mu, idala mu la ding sablang miyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ra ri Santa Ana at San Joaquin, kambe ding nuan a apostol, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apupurian da ka at ampon paligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu king penandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tirung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kami parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi king panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Lain meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni king mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu, kapayapan. Kapatad, niyo ing Kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Makipanuklaud tamu pu. Panalangin para king Sinodo. O Dios ming malugud at mapamakalulu, atyu kami arapan mu, pakatipun king lagyu mu, ban munye kapasalamatan karing grasyang pigkalub mu, lalu na anyang miglakbe kaming miyabe-yabe, ban makiramdam karing siwala ding kekeng kapatad king parokya, lalung-lalu na ding mililele, ban paramdam ing kekang ganaka at pakalulu. Pasibayu, mamaus ke king lagyu mu, at aduan ing kekayung pamanantabe king Sinodo king kekaming parokya, lalung-lalu na karing kekeng buklud alagad leaders, ban akamtan mi la ding kekaming tagimpan, ing mikakalugud, misasanmetung, mipapagmalasakit, lalu na karing kapatad ming pakakalulu, at maging tapat king pamiyubug king kekang amanu, kapamilatan ning milalablab a kasalpantayanan at dalise kasuyuan, ban maging lubusan mi yang akawangis ing Anak mung i Jesus. Akamtan mi la sana deni kapamilatan ning pamibuklud-buklud mi king pamanalangin, pamigunam karing kekang amanu, at lubusan lang atuparan deti. Turuanan mu kaming dumake karing kekeng kagiwan at karanasan king bie, ban tune mi yang apasyag ing mayap mung balita. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Jesus, kambe nang Mariang Indu mi at ing kekeng patulunan i Santa Ana. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad, Virgen de los Remedios, Santa Ana at San Joaquin. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, pigkalub mu kekami ing katawan at daya nang Jesus kaniting kapigaganakan karing Santa Ana at San Joaquin, kapamilatan ning panalangin ra para kekami. Mie ke sana keka tanggap king bie a pigkalub mu at mipnung tulang tuki king kekang kayausan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atyu la naman pu pala ring kekatamung CPC officers ding Santa Lucia, ne pu, atyu la pu king pasbul at magtinda la pung tickets pu at atin pung misang sali at suporta bang kanita pu mipabilis ing pamipagawa ning karela pung chapel, ne pu, atyu la pu king pasbul, approach la mu pu bang kanita asopan tala karetang karelang pamisaling tickets for their chapel, ne pu. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.